Anda kembali bersama kami di Good Morning. Nah, ada berbagai macam mitos nih yang dipercaya oleh masyarakat untuk mengobati batuk, mulai dari mengkonsumsi jeruk nipis dicampur kecap hingga mengkonsumsi sup hangat. Iya, kalau orang tua saya dulu kalau batuk tuh menganjurkan buat makan kencur. Oh, kencur, iya Iya, jadi kencur tuh benar. dikunyah gitu, diambil sarinya, terus kemudian kalau doyan ampasnya ditelan, kalau enggak ya ampasnya dibuang. Iya, dan gitu. memang batuk juga jenisnya ada macam-macam kan ya, ada batuk macam-macam. kering, ada yang berdahak dan lain Betul. sebagainya. Dan berikut inilah liputan untuk menggali sebenarnya seberapa manjur sih berbagai mitos obat batuk tersebut. Kami hadirkan dalam Healthpedia berikut ini. Merebaknya virus corona varian Omikron membuat masyarakat semakin waspada dengan gejala COVID-19, salah satunya adalah gejala batuk. Berbagai cara dilakukan untuk mengobati batuk, mulai dengan mengonsumsi obat, hingga berbagai macam mitos yang dipercaya masyarakat dapat meredakan batuk. Kalau untuk saya pribadi sih, saya karena jualan jeruk nipis, jadi langsung peres aja. Padahal gue langsung peres ke mulut, kadang pakai gelas gitu. Pakai kecap nggak? Pakai. Kecap pasti. Aku sih kurang suka obat-obat ya, jadi aku sukanya minum madu sama air panas aku campur, terus sama jeruk nipis kadang-kadang. Setiap kali minum itu kayak langsung enakan aja. Agar tidak salah kaprah dan justru membuat batuk semakin parah, mari kita bedah berbagai mitos untuk obati batuk. Nah, jadi salah satu mitos obat penyembuh batuk adalah menggunakan kecap dicampur dengan jeruk nipis. Jadi itu di dalam jeruk nipis memang ada flavonoid namanya narigin. Ya, narigin inilah mungkin yang bisa tadi ya antiseptik itu dia meredakan batuknya, ya kan? Kemudian kalau kecap itu tidak ada efeknya terhadap batuk sebenarnya. Jadi kecap itu lebih ditambahkan itu untuk mengurangi rasa asam. Satu lagi anjuran yang terkenal di masyarakat ketika kita mengalami sakit batuk adalah untuk mengkonsumsi antibiotik. Jadi antibiotik itu diberikan kalau kita curiga batuknya dikarenakan oleh bakteri. Nah, jangan seperti itu, harus diperiksa dulu ke petugas kesehatan, baru nanti kita lihat apakah ini ke arah bakteri atau bukan. Kalau dia alergi ya bukan antibiotik jawabannya. Salah satu mitos lagi yang saat ini sedang berkembang adalah air hangat yang dicampur garam. Nah, orang yang sedang bergejala batuk ini harus kumur-kumur supaya meredakan batuk. Ternyata dia mempunyai efek mukolitik ya dengan cara dia mengganggu ikatan ion di dalam mukus tadi, di dalam dahak tadi, sehingga kekentalannya atau viskositasnya itu bisa berkurang ya, menurun. Nah, itu mungkin mulai dilakukan penelitian awal seperti itu. Meskipun berbagai mitos terbukti melalui penelitian awal, namun tetap lebih dianjurkan mengonsumsi obat batuk yang terbukti secara klinis. Kalau obat itu kan sudah melalui mekanisme regulasi dan lain-lain, ya sudah mendapat izin edar dan lain-lain, mungkin lebih baik itu yang digunakan, dan dosisnya juga kan jelas. Dan yang pasti, konsultasi dengan dokter untuk mendapatkan hasil lebih terpercaya. Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta. Di masa pandemi yang serba sulit ini, masyarakat dituntut harus pintar berinovasi serta mengembangkan peluang usahanya untuk menambah pundi-pundi pendapatan. Seperti yang dilakukan oleh Ahmad Ainur Rafiq, seorang pemuda asal Kabupaten Rembang, Jawa Tengah yang berhasil meraup cuan dengan membudidayakan ayam hias ekor lidi. Unik ayamnya ya. Unik. Nah, kisah lain juga datang dari para perajin di Desa Cepogo, Boyolali, Jawa Tengah. Mereka mengaku bahwa akhir-akhir ini banjir pesanan ornamen masjid jelang Ramadan. Bermula dari hobi, lalu akhirnya membawa keberuntungan. Itulah yang dialami Ahmad Ainur Rafiq, pemuda asal desa Melagen
Kecamatan Pamotan, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, yang berhasil membudidayakan ayam hias jenis ekor lidi. Dengan ciri fisik tubuh yang besar, kekar, serta memiliki keunikan pada bulu ekornya, ayam jenis ini sangatlah populer di kalangan penggemarnya. Untuk harga anakan usia 2 minggu, Rofik menjual Rp100.000 sampai Rp200.000 per ekornya. Sedangkan harga usia dewasa sekitar 7 bulan dijual 1,5 hingga 5 juta rupiah per ekor. Bagi Rofik, pemeliharaan ayam ekor lidi butuh ketelatenan serta keuletan. Sedangkan kesulitannya, yakni faktor cuaca yang dapat memicu tingginya kematian ayam ekor lidi. Oleh karena itu, dibutuhkan asupan gizi yang cukup untuk pakan ayam. Kami memberikan banyak ramuan, yaitu ramuan herbal untuk mencegah penyakit itu berkembang dengan pesat dengan cara menambah antibodi dari pakan tersebut. Menurut Rofik, yang telah menekuni usaha ini sejak 2019, selama pandemi ia melakukan pemasaran via media sosial. Pembelinya pun mengalami kenaikan sekitar 20%, di mana mayoritas berasal dari Rembang dan sekitarnya. Meski pandemi, tapi masih tetap menuai pundi-pundi rupiah. Berkah ini menghampiri pengrajin tembaga di Dukuh Tumang, Desa Cepogo, Kecamatan Cepogo, Kabupaten Boyolali. Hal ini terlihat dari meningkatnya pesanan berbagai macam ornamen masjid yang telah dipesan beberapa hari terakhir ini. Sidik Murdoko, salah satu perajin yang tengah mengerjakan pesanan dari Magetan dan Aceh, berupa ornamen masjid dan replika Masjid Nabawi. Setelah sempat berkurang saat pandemi, Sidik mengaku mendapat banyak pesanan menjelang bulan suci Ramadan. Ya alhamdulillah, kalau momen-momen seperti ini menjelang Ramadan itu banyak pesanan yang berupa ornamen masjid. Yang pintu itu satunya 89 juta, kalau yang lampunya itu 96. Ketahui, sebanyak 50% dari total sekitar 9.000 penduduk Kecamatan Cepogo memilih kerajinan tembaga sebagai sumber penghasilan. Dari 2.000 pengrajin tembaga di Desa Cepogo, ada sekitar 200 orang membuka showroom dan mampu menghidupi serta memutar roda perekonomian. Tim Liputan CNN Indonesia. Serangan yang dilancarkan oleh pasukan Rusia terus menyasar ke permukiman penduduk. Selain menghancurkan pemukiman penduduk, sebuah gedung sekolah pun turut hancur akibat serangan tersebut. Informasi lengkapnya usai jeda, tetap di Good Morning.